Pakistan Panama. Pakistan Panama. Efficiency Panama. Efficiency Panama. Jai Qatar Panama. Jai Qatar Panama. Jai Qatar Panama. Sidul Panama. Sidul Panama. Ini lihat warna kita yang penting ini lakukan lesson buat kira kira main long nang lekini nih sih hidup masa. Oh, ninga je thetu ke do pemelo. Munit non ke pini depta 310 don pharu ke thom rakep don pharu ke thom rakep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join dun etlo pini la pen procession da ding pik munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo I karbia tum inglong rat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum bhanang pa je chok la tribe atung ang bong pa je chok akame claim ka Assam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jokta nong e chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an pupeto ilitung e minority se cheplang boke la helo alang e minority athik the cheplang dang lo ma pima pan lo non election hu theklongji itu minority che plang tang lo ma pima ke election hu theklongji jo ko an si ke vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote ne pidun ke hala tum ai tum long lil pen to ma political rights nang thidun thekji aphan ang hala tum a ke BJP pen congress aphan CPIML aphan si a receive son si ke en itu ma karbi ang long di mahasau along le la pen political rights annang ki thidun je phan ke BJP la ke che tunge BJP la pen congress la pen ke CPIML atom phan si a risima son si ke en la si la so alam itum rat atum chini pe me nai Sir la BJP atom article 244A la pen ke hemprekhang bo palam ho ma. BJP dung hang hi lage nilitum jakka suke da mota bang Rajnath Singh minister halabang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lo lage nang tum han nang pipi pu lage BJP dung ni tum jakka sen si dam ke official si dam ke halo so nang thanun etlo lage nang pipi pu ki piji langa li non la six schedule da pavede ji pu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo po hedi la tum khe alam si just met gelang ke mati di la tum chethana ligze ta khe alam si gelang la pot area na tum dak India che right tip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai seaport dakta Arian tum che right tip nangji pusala tum kamatha ala pen akam da claim la si dak ili tum phan autonomy thu ke asapta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nili alang li tum phan mang hu hak ko pisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum man ka pivira kam si claim lo long recap ta chi pidet lo la phi anta alang litum BJP long do dun bom la ke alang litum ke chi atum arisim son si che plang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam Sir silang kedam tang ngarni hu tala ASBC long MP candidate Johnson B anan di penunji pon EPHLC atumke Meghalaya long ni bahani ke thekri tum hasi ke chiki rase haida se tame alang litum ani hangling claim long le hal tum alang se junai pusa koi control Meghalaya ke APHLC abadet ke non ke ni tu han dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang he la tum ban ni tum dam chingki ji halatum ta tribe ke tum ke wet lo ke la por tum dam ji chingki ji la to ke alang litum bi la ASDC tum ga frangda Kolkata si dam rong ditile kalima lang la salam ke jok ta chini kente Kolkata ke halata ka bongli aise kente misen bang bongli thuman ke ba me thang si chiklem lo
Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali pusi bang ningje lason itum pe pot ningje hai hede da ne pi ne ligi pigang tungge la hello la BJP Congress la pen la National Party akapre ketum along dodundra keci atum risim ceplang dundra ing long rat atum pan kapivirji akam claim nang ni la hello la pen autonomous state tu ke lage long vek nang po autonomous ko lage long ji atima constitution long si tok dok ke lage Asar deputy kupia party pe lo nang yon ke sa pini ke BJP ai selo congress ta do ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA pulo ne pila ha NDF atum ben ta do Don Farouk Thomra Kep nang join du BJP domjong se hai dia to punang te ala ini article 244 ek ki pachut vegji lakan parta ala uniform civil code ta implement long le ladak civil area ke kusi kedam tang CM ke bakot manifesto long kami labang soalam an la tum ge la pachu bailok lo lage manifesto lo jong si claim ji pute manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chorlo la tum ge claim det ji galilo mane hala 244 a ke la tum mange repeal nangi puse claim pola tum mange cancel nangi puse claim pola tum mange UCC pe dovek nangi puse claim pola tum mange CAA ta pe dovek nangi puse la tum ge claim pola ge Assam Healing Act la tum pe do nangi puse claim pola tum mange non la si tum MLA tum bang pho bang clipo do body itum MLA tum BJP along la tum se claim non lo ke alang li tum puji mene the ne tum awe padi alang li tum se MLA lo hadak se do lo ke alang li tum si lawmakers lo ke ente la hello alang li tum pilo la claim mun ya kam do la de ili tum hana pi vir ya phan loksi a hok alam lo ne li ning aklong ma se ka ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir ing long rat along long ri ka pi vir ya phan ke claim ke la kichi tung ke National Party tum han se a risim ke en la tung ke National Party ke popo ange itum tribal dengan chini ne det hadak dun veret party pu amar abinong hala ke kichi tum ma party BJP ta kichi party Congress ta kichi party CPIML ta kichi party lage so tang CA la pe UCC la one nation one election ko hala BJP manifesto long kitok tando la so apan karbia khai to an peril me dei lage one nation one election puluga di ta ko hala Sitaramaya penan itu finance minister penan Prabhakar ta ningje adlo non election yung si BJP tum hai to det lo pulotang te dake election ke avilo an par ke non hello last lo tar mane election ave pulota dictator se solai po sik schedule ta avelo constitution ta avelo lage son si peri me alam lage jai